Саламатсыңдар, отырыңдар. Құрметті оқушылар, бүгін сендердің мектептегі соңғы оқу күндерің. Жолдарың ашық, болашақтарың жарқын болсын. Мектебім алтын бесігім, 11 жыл бізді тербеткен, өмірдің үлкен есігін, ашамыз енді біз күткен. Ол күндер қайта келмейді, бақытты өзіңде өткен, қоңырау үні тербейді, соғылған соңғы бұл Әсем партада оқиды басқа балалар. Ал сезім білдірген мектеп бағында балауса сезім жаңғырар. Кетеміз, сені жалғыз тастап кетеміз. Көздерің